Abahlali abavutha ngumsindo kwisixeko saseWelkom eFreystata bathi baphila ngoloyiko kulandela iziganeko zokubulawa kwabasetyhini abaselula. NgeCawe kufunyenwe umzimba osele wonakele wowasetyhini ethafeni. Nasekuqaleni kwalenyaga kwafunyanwa umzimba wentwazana eneminyaka eyi-15 ubudala emva kokuba yanyamalala kusuku olwandulela unyaka omtsha. Le yindawo ekufunyenwe kuyo ixhoba lakutshanje ngumntu obedlula ngendlela. Amapolisa akrokrela ukuba abenzi bobubi bazame ukutshisa umzimba wakhe kodwa bohluleka. Akukabanjwa mntu ngesi sihelegu. We are afraid as women. We are afraid to send our children to the street or to the shops. This thing of men going around killing young women, it is not very sitting well with us. Usapho lukaphabalo Mukwena nalo lungene kakubi kulo nyaka mtsha emva kokuphulukana nentombi yalo nebiza kuqala ibanga lika grade 10 xa izikolo zivulwa ngomso. Uye wabulawa ze watshiswa umzimba wakhe walahlwa ethafeni. It's difficult to see every single day the children that are going to school, the schoolmates, her little sister. It's very, very difficult for the family. I even went to the doctor on Monday because I felt like I was going to collapse. Indoda etyholwa ngokumbulala iza kubuyela enkundleni ngoLwesithathu eveki ezayo. Kukholelwa ukuba yindoda ekhululwe eluvalelweni ngengqawule noeza kubanjelwa ukudlwengula.